ia i le atua le viinga, ia i le atua le viinga, ia i le atua le viinga, i mea uma wana ia whaia, ia i le atua le viinga, ia i le atua le viinga, ia i le atua le viinga, i mea uma wana ia whaia. To God be the glory. To God be the glory. To God be the glory for the things He has done. To God be the glory. To God be the glory. To God be the glory for the things He has done. Via lava lo suafa pa ia tama fane ne elo suafa e favau. Le atua o Abrahamo, le atua o Isaako, le atua o Iakopo, lo soifua oe. O lo soifua oe na e manu malo i le oti ma le tunga maue ala ia Yesu Keriso. Lea le I ma le faola. Ia tuma watu ia te oe le vi inga le fa manu ma le fa ne tanga. Ile nei tae au eo o ile whaavavau lau. Ia angalei mai lau fio. Tai o ile nei tae au, whaaftai tele, sa mato I moenga, e o mato maua le malosi ma le tae au fau, whaaftai lau whaamalolonga whaafau ila tai le mano le toto le tamai mamoe o Yesu Keriso. Mala au ia, mana tua lau upu, whaaftai lau upu, tailo wanganga pa ia o mai. Mato wala au tatou malau fio I umea umai lau vi inga na o Yesu. Amene, amene, amene. Ia. O le whatalofa I le ataimi ma le ataimi si o tatou ainga, le ainga o le whatotua, talofa lava. Vi ia le li nei vaenga o le taiao. Hallelujah, o le uwe atu wa tele. Wa fasu minuti te aile I tu la lima I le taiao. Ia na leile atua maua lo tau soifua manuia. Ia hallelujah awale. Ala I whangunga lei. Ia tupu matamali I o Samoa. Ia vi ia le atua. Whaftai tele I le atua mone nei taiao tato maua. Ia hallelujah ngalele atu le atua. Ia isio tato ainga. Vi ia le li. Praise God. Ia talo fahugo vi ia leli mo nanu ia vi ia leli faftai tai malo le usu malo fo ile faita talo ia manu ia fo ia ngalo nga pe fo e lungo le ala po e tolo fo le fainga pe ko fe la vol be pe ia fo fe le te lungo la ula ai ta pena la wi puti a wati te fa yu ngalo nga le ta te alfa le o faso fa minu te alfa I New Zealand ia le te lima ia ma to ia leli whamanuia mai le atua maangara le mai le atua ao tatou ilunga o le tatou whasoa le ua o mai I le tusia e peru o le a tatou te whasolo ia e peru hallelujah le ua o mai e peru le mata upe valu o lo manuia le tau I Samonei o lo manuia si o tatou watunu e le o palasi te timunga hallelujah a palasi fo ini nai ma ulu ia ele o se ti bunga te le fa le te sau fa fole I nai ia o pole afungi o le fale
ia le ia palasi lungo apa ia ia le atua alo manuia le tau whaaftai talo mosi o tātou matunu vi ia le ali Hallelujah. O le mata upura le valu le whaapea mai. O le whaiwa o whaitaulanga o le Mesia. Ma le whiangainga e whaavau. Le whiangainga o umana osia i tātou maro tātou matai o i le langi. Hallelujah. Vi ia le ali. Praise God. Ia Efeso. Anga le mai le ali i praise God. I lana upu i le ataimi ma le ataimi mo le ainga o le whaatu atu. O le ano le nei o mea olo o tautala ai nei. Wa ia i tātou le whaitaulanga sili e whaapena. O le ua nofo i le i tūtau matau. O le nofo ali i sili ese o i le langi. O le ano le nei o mea olo o tautala ai nei. Ia po o le ute ma le mafua anga le o le tūsia o le vaenga o le tūsipa ia. O lo talano ele faiva whaafaita ulanga o le Mesia. Ma le whiangainga e whaavau. O le whiangainga la le whaavau. A le whiangainga le a mele na osi. Le na iei Arona mo natari. Ele whaavau ar fisili o whio iei nei Arona uoti. Ele o toe wa ia lava Arona. Whio iei Mose uoti. Ioe, hallelujah, ale whiangainga e whaavau a whakeriso o lo i le i tū tamatau o le atu whawhentatu iloa ale whaailoa mai e le anganga pa ia i ate i tātou o mea umantala noa mai e le tūsipa ia winga hallelujah, i le whiangainga e whaavau le whapeai hallelujah, o lo uatari oe wa o le whaitaulanga oe whaavau se laus fulu le tūsia salamo na e talano e winga whaatasi oe mo meti sa teko. Vi ia le ali. Olo o tā ua mai o le whiangainga e whaavau aisia o ia na ia whaia le taulanga mo i tātou lea. Hallelujah. O le ano le nei o mea olo o tautalai nei. Ua ia te tātou le whaitaulanga sili e whapena. O le ua nofo i le i tūtā matau. Hallelujah. O le nofo ali o le sili ese o i le langi. Whaitaulanga uma tātou te fisili o whio i e mai le whiangainga tuai o whio i eina atangata. Ele o i eisisi o tā ua mai o nofo i le i tūtau matau o le atua. Ele ngata in tātou o le ata le o le ami o tonu e tatala le tangata ami o tonu le langi. O na uru fale le iai. Tasi a le ami o tonu ua uru fale i le langi. O na o Yesu Keriso. Whio iai, o lo o i le i tūta matau o le atua e whawa oka. Whaftai Keriso, whaftai lo wanga le, whaftai lo soifua na e o foino mai mai mātou. Whaitau langa le mo mia e tātou, wal whaitau langa le tātou te ola. Hallelujah. Ele o mā meta, whea mā meta, te reilo po whea o tia i maelo ai o na iwi. Te Josefa Samita, ele ilo po fe o iai. Ele o ilo po fe inga kanga. O fe o iai le ano no wai, o fe puta, o le ilo po fe o sarala o le puka. A fe Yesu Keriso, o lo i le tu tamatau o le atua e whawa. Ia lele. Amuia oe amuia, o iai se o si taulanga, o lo fautua, le whaiva o fautua. Fautua mo oe fautua moa. E buelua. O le auna i le mea pa ia, ma le fale fita whaimoni, sa whatuina ele ali, a ele o le tangata, fale ele na whai tangata, whai Solomona, whai Herota, whai ele au makapi, whai serupa aperu, whasa umana, fale na whai tangata, ale fale na whai ele atua lea. Nai tino fo mai. Tato o le fale na whai ele atua. Amene. O i tātou o le whale pa ia. O tātou tino o le malumalu o le li. Se whaaleanga le malumalu e whaaleanga le tangata i le atu. A wā ua tō fia whaitaulanga sili uma ina ia whaitaulanga i mea alofa mataulanga.
o le mea lea e awai ina ia iai foi i le nei faitaulanga sili. O se mea e faitaulanga ai. O mea e watu a tangata e faitaulanga ai lau wae ngai. Ia a rona mo na atali e ngata i leo i la tonu whasolosoloa e a. O mea e watu i le nu. E faitaulanga ai. E le ni a lato o mea. E le ngata reina faitaulanga mo lato. E to e fai e taulanga le nu. Ia le tata se tatu tuli atu pia. A wa a fai ana iai o ia i le lalangi po ua le fai o ia ma fai taulanga. A wa olo o iai fai taulanga o e fai taulanga i mea alofa e tusa ma le tu lafono. Ua fa tu lafono i na mea alofa e fai taulanga le taulanga tongiola le taulanga fa mangaloina anga sala tongiola. Anga sala le nu aia e le fa pena ke riso. Ke riso ua ofo atu lona lava tangata ato. Ua o le faitaulanga e tasi a e awhenas. Ofo atu lona soifua ato. Haleluia, mo i tātou le whanau pua ngatia. Mo i tātou le whanau unga sala. Na le ua awhio atu. Na le ua tatala i le langi. The heaven is open. Tatala le langi. La le ua ufale ke riso. Hallelujah. Feo ia ilaile i tūta matau o le atua. E le whaatusa tusa. Le taulanga na whaia e tangata ia arona ma le au osi taulanga sai ai. Hallelujah. E lātou te le. Lātou te le o atu mas taulanga e saunia e lātou. Au keriso. Na ia saunia le taulanga o lona tino. Tu ina atu. Ina ia ola i le panguta. Ia leli. Foi por lima. Hallelujah. Oe o auna i le mea faa o ao. O le mea faa o ao o le farsale i la longei. Mea sa iei arona o le mea faa o ao. Ma le ata o mea faa le langi. Pei o na o ina o mose le atua. Ina ia fai le fale fitafai. Ua na fetalai mai ai. Hallelujah. Ia oe ne i ele faia mea umalava e pei ona whaatus pe o whaatusa sa whaali atu i ate oe le maunga. Mose. Mata upo no suma lima tusia e soto lai whaasino ia Mose le whaingo le whalawhitafa. O le whaatusa le mena watu i ate oe mta ufa ipu e iwa ma le whaipu e sifuru. Na ta o le fatu so me uma na fatu le tu le mongo Sinai. Mose fainga le fainga le fale. Ya le pion tato wa le fainga le fale mo le me to tonu a fale uma mo fafo mo faile footing ma me uma alu ele piliki. Peku ilunga I bibi a le fale le e a mata mai to tonu le me sisili ona pa ia. O le ana e sisili ona pa ia. Hallelujah. Faia le me tu waile atola au le atu. Mua faile atola au. O lona winga laile faina se fainga e Mose. O le mea na uta ua I ate oe. Ia na oa I ale le nu. Ai ma eule atama o tāvita. Ai ma eu fo ile tangata o tāvita. I le whaaloalo I le atua, I le loto atua, o na winga o la na mio. Hallelujah, o le olanga whapa ia ina, e muina se ta vita awala na whaia e le atua se I tofu ai. Pe moni o ia o stangata I lo salamo. Mi ia le atua, le mena se ai ta vita le ta tofu tangata mana tilu. Ai vi ia le ali. Pea tole mingo le tala na amai, o le mena whai e Mose, o le mena whaatonu mai le atua. Ai e maito e tangi ta vita I le atua. E mana o e fause me no fo I le atua e le fia ngofo aku le whale. Amu ia le langona a. Amu ia le langona lea e safa pe umatangata ma tatou waba I le langona le tono maua tatou. Tatou no fo I whale le lei ale no fo mai tatou matua I lalo le whale o a. La no fo mal fase
Ale te afio mo uno fatu I me sisili ma le matanga o fi. Hallelujah. Praise God. E selva awa te ita vita le vai atu ele tu sa I le fale le nofo. Le nofo le fale arasi. Ai vai atu le fale a fio ma ia ile atu o pe afai o le atu le nto fi o le atu le ma ia Israelu ma e kupito how come se nofo ma ile fale o fa pe le atu. Wara ta o le tatu te ta o le fale o. Le fale ka polengi. Attend. Ai esele mana ia o le loto na le mana o mia loto fuatia I fo ele lei o a mai lo loto le ngā ruenga le atu o a mai lo loto le fatu wino le ngā ruenga le atu how come so te no fo fafta ia le atu ina o usa uni ina o tape na mato e ka le CF el mato falsa ave tono le fanua le la ua sai lo loto lava e fai mo le fale o le atua. Te le fia no foi se fale apa. Te le fia no foi se fale lua, te le fia no foi se fale. Ale no sauri alu le lo o bola tu le New Zealand ai alu mato ainga ile fatalo sanga ina iona matu o mole ainga I tu ai fale ali. Fa mole se ita mo se mato fale. Fa pera le ainga ai fai I to tonu le mato fanua le o mato ye ni so o mo farsa o le fale na o le fanua na au mai tanga to le mato e kalisia fa pera ia ta ita ai o ina ai fai e lo mato le fale mo fai tonu yo patina au sau o le sau I le fale le au sau mo o la tu le o le fale o mato lo fai tonu le fanua a o fai e lo mato ai o te whaftai lea tua o le whale o le whale o ele o se whale o te whale ma o whai I lea whale ma I ele na mai whai tatou whale whatari atua I oi po la lautala whai atu ia tatou ta pena e sa uni il tatou whale saanga le lei mai lea li il tatou sa ininga ia whesoa soa ni ma I oi e se foi le mana io le asona la unga ile le fai au no wala au sa u fapa I al mato farsa o le tala le al fai au fo le u fai ale u atu le se fai au fo le o le fai le fa ale u fai farsa ia mana ia fa mo a mana che do o te mine o ka o vel nei fa le o no foi u to no le pu atu le fai nei na au mai ele mato e karisi ele fale mo le fanu na me se lo le la ufa na o le fale le ai fa ye le fale le o le potula le o te fa polo kala me to wa ese ave o te sa fa ye to polo kala o le potu e mo e au na le o le potu e mo mato to e to fa mato ma fa fi au e fi o mato to ma pe a sau Io ia tā pena ailana lona no fuanga e. O ia tā pena ailana. Hallelujah. E tō whai ia mamalo loa. Ia lea tō whale ua. Au mai e lea tō. A whainga fo le mea lama te no fo I tō. Ele e karesia ola se whale. Ola se whale. E lima e fitu potu. So le ele mo e inisi tolo na po na ma wa ia mo tia ma to ta o to fata si faf I ele li es mo le mana I ole ele fia mo ini poto si va na wo fe la to la ma fa pena pe le wingo le tala fo ia le ai le tanga ta vita tato wa ai le au na tato ai me uma tato te fai po le ale me tato fai pe tato lea ia e fa mo ma ele mena manato I ta vita tau no fai se fale mo le atu saulo leo na ta no fai mai ta vita ia ua malosi la mo e loa le wai ate oile atu mea uma ufa lau fo wai loa na tano haleluya e mulinga le whainga oa e mafuta mai o le atua ia te ile mea lai to tonu o le tangata
Malona mana o ave ese le fale lan fatonu ia Mose. E ka whalong mai. O le ora le ale atua ia Mose. Fai le fale le. Awa amai asa ule atua mai. Mo le vanga o mai le ngu ele ia se se mafau le ngā mea. Ai ese le mana ia o e pea e mafau e whaasili sili. Le atua. O lou whaasili sili ina o le fai o se fale. Hallelujah. O le mea a vatu i lo loto e awa i le atu mai o te mori mau le matautia o le atu. O te mori mau i ate o le matautia o le atu. Nā le pau ala upun whai le ekalisia. Le ale me mau e le tangata. Mea ngai whai e le whale. Mea ngai whai le tātou whale lotu. Yo, mātou lotu ne le whale lotu. Tu i tonu na mātou whanua, uman ki lia e le atua na mātou whanua i tupe na totongi ai. Hallelujah, e o le taimina whai, o mea na a au i aile e kalesia, saule angeru, saule angeru. So le ola, e le ngata i mea ai, mea inu, hallelujah, aia fo i, hallelujah, praise God. O le tino o le wharese ia o ola waina. Wa umma le fale alalo tuso wa umma le faso wa le footing ia fatu i lunga mapou wa faile pim au wai atu wa pe wa ngase wa le ise mea e alu le fale alunga ai fai maile le tufunga ia tea ai mali alu loto fiu a pe a fais tatu faisina lau papa palangi e fai el fale o le atua o tala ia al tangata leo te tau fia tala tu funga. A leo umano o mea o tipi e le ingoa lau papa. Lau papa umano faa tula ngā lau papa ia ngā moi vivi ia langa e salwa ia tu funga. Ai e se fo ile mana i o le atua o mea na e tapena e saulis tangata faa maa losi mea atu. Ele si mea sili atu. Ia, walele. O le asto na ina tala noa ma ia tea utangata. De ele tufunga. Ai aso saa. Lai whaile lotu e whapea mai mato wainga ia tea fiu. A mea tate le malia a taha umara tata vale se. A mai e ila uo. La uo whaia. O ngala e sa uma stina la e sa wau. Le si ana wala uma e tea upe i se fsoswani. Wai. Ia. Atu ua le lotu ta malanga le. Ia tu ua lo le lotu ule afi. Ma malanga lo malitina. Ma te atu ele i tau nuku mali vale. Alu le lutina la tu e alu te mata i mo whatangata whai peini i asai to tono le malai vale le tuai. Lau te tilo a mo mata ai. Lua afes fultasi. Ele o tūle ngā ruenga. A o le aso le nfai mai ele e tufunga. A o le so o ma le aso le ua. Ma o iwa ai mai le ua alo to olua. Ai mati o atu o vai atu ma. O feilo ai mai o so le lai titanga. So le ako o vai atu ma maoa. So le kolo ua fine. Ni ia le atua. Tasa vai la o malo ngaru le nei tai au. Fafta ia te atu ele a fine. Malo le faisi sila ile atua ia malo fo ile ia alo fatu si o tatu tina ia venise vi ia le atu mainuna ia le o matou ainga ia o tu mata la no so le feidoa ilo i matai i tonu wana tu po le tsunami Hawaii a Japani ia o ia sa la ve ile o finga luenga fo ia le foreign affairs site tonu Japan le la o futu e fo i mai Yes, matoto. O le tau. So le mana ia. O le angelu o saundi ele atua le angelu. So le e whai al whale alunga le whalesa. Nana saua malolo na i titile a songa fua. Sa vali los ia le ula lea. Eo atu le aso lua. An sa vali ele a songa fua sa umaritala mai mua mia e whai atu ele tu funga. Awal fa pe fa mele mana o miel tu funga na te tusia a toa mai ale oka le ko yo forsa oka sole mo to le fale alunga ele he haleluya to lumo le fata u mata mo me u fa pe ha io e se langa le yo le atu
alu mo le tala, alu mo le ukartu funga, so le tua fai mea, e tasi an vai asona na fai e al tu funga, so le fia al tu funga, wa tau le lei al fa moi mo tu funga, lau papapala. Ia le atua, mea uma tātou te tuuina i le atua. O mea uma e fai ma le loto fia, ma le loto mamā, ma le loto whaanga e tia. E ia i le atua. Le ango i tātou wa whau i tātou o le malu e a fio i le atua. O mea uma e whaapea na whaama ite mai e le anganga pa ia i tō tonu i ate i tātou. Tātou te wha malo se e. I ia le li. Praise God. I ia le atua. Oka se manuia so leo. Ole iai o tā vita, malewa aia tō tā vita ili. Wale no fole le iai tā vita wa aifo ia te ia whaalinga ili po le miti. Iai ele mele tala noa ai, no tala noa tu. Whau wa ile tā vita, aifa maile tā pena ile o tā vita mea uma. Aifa maile atua e te le whaia. E whaia lau atari. I ia le ali. Tala noa anga ia Solomona ma ta vitala tala noa ia Yesu Keriso da te whau le whale whaavavau. Ale ta te whalongolongo i le velea. Hallelujah. Ayupu e ono. Ayupu e lima. O au auna i le mea whaa o maleata o mea whaa le langi. Lona winga le tala no ia Mose ma Arona e au auna i mea o ata o mea o Yesu Keriso. O le ata o Yesu Keriso le tano o mea uma ia whataita i Arona ma Mose. O mea na leana e winga ia Yesu Keriso o ia o le whataunu uina o mea sili male matautia. Hallelujah au wale atua manona finangaro. Kerkorio. Talofa ia te ole uso. Hallelujah vasa walu ia le atua le ngai me leita iau. Praise God. Maina ia le ina o fai le fale fetafai awa na fetalai mai o ia oe ne i ele faia ia le fai tano ia Mose nei ona le faia le mepe o le upulenta o tu le maua a ole nei ua maua e ia le faivo e sili e pei ona faia o ia mapulu vanga o le whiangainga e sili ona le lei o le ua whaamanuia i mea ua fola e sili ona lelei. Le tala noa loa me le ia Yesu Keriso. Hallelujah. O ia wana whaatino ina le whale a oi le whale o tā ua. Le a whatatato ilona o tangata umana o maile a matanga. Whianga inga tuai. O le whale na whau e le atua. Ai le imala malama tangata ua o mai. So tue whaita utua le whai upe ono. A ole nei ua maua e ia le whaiva e sili o Yesu le whatau iai. E pei ona whaia o ia mapulu vanga o le whiangainga e sili ona le lei. O ia o le lawea ina po le pulu vanga. O ia o le tongiola. Hallelujah. Mo oe ma uma i tātou. O le ua wha manuia I mea na fola ina e sili ona lelei o ia le ua whaamanuia ia i le atua. I mea sili ona matangofi. Vi ia le atua. Whaipoe e fitu. A wā ana sao ona lelei o le whiangainga na mua po ua le sa ilia sona lua. Matalu le whiangainga mua le whapea i tala le tuse i Yeremia tōsu martasi whaipoe tōsu martasi. Hallelujah, o mai ona aso mātou te o seile whiangainga ma le aingo Utah ma Israel. I Yeremia e tōsu tasi whaipoe tōsu tasi. E ese mai le whiangainga le na mātou o sia, le whiangainga le na mua. Whiangainga le na o ino ai le ata o mai el tuspa ino ai le atu o le whiangainga le na o sia ai kupito. Wale tato wa aile alme ilo aile ino le to na fioti ma tangata ino mai ai kupito na o ka lepo mai osua na o ile nu o le folfolanga fatasi ma ila to no fana na ule al talova unga vo talova unga ma lo le soifua ma lo le fai talo
e se le mana ia e se le mana ia o le upua le atu te ai ma se sina o la aia na o i o sua makale o le whengainga na le saos na ino i le atu le whapea mai e whai pui fitu a wā ana sao ona le lei o le whengainga na mua po ua le sa ilia sona lua amini whengainga mua le sa tato wa i tangata o e tau tiutilo le tala ia akarama ia isa maheli ma isa ako haleluia anta alofa Maria kepu i ele atua le taiao lua whengainga mai wai whengainga ia isa maheli ma isa ako o le whengainga na whai e le tangata ma le whengainga na wha mau e le atua na whai atu le atua ia apero amo whatalitali ia Sara ai no fua whawhinga o Sara ma whai o le mea wha le kingo ia e o ai winga wha le kingo ngā le so e wale ma le ika ma le ale tato wa ia i le ika le whinga isia e le o le whengainga na mana o i le atua na whai atu le atua e whanau mai a Sara se tamaititi o le whengainga lai feta lai mai a i le atua ai ngofo Sara ma whai ia apero amol mele na tupu o le aranga mea o le whengainga na le tangata o mea nganga whai e le kangaka not from God Wauska ia pela amo ia Sara sau le mea ngā kusa aku se simia le whengainga o le uska ia e na whanau a Sara mai le whengainga na whai atu le atua e tupu mai a isa ako whai tau mta upa suma le fito o tu se kenesi te wa ai i nā e le whainga o le whengainga nā to e tau mai le tua ai le i whanau isa ako o tau mai e whanau mai sau tama whai tau e nā tu si nā suru fito fai pes fluiva sfulfito sulvanos fluiva mana ia e te whalongolongo e i le manino le toi whai mai o le atu o le whengainga le mele u kausia o le whengainga ngā o ke alofa ia isa maeli la ngō whangau mai ake oe ai le o se mea ngō whai ako e whai o le mea ngai kango e whai le ala ua alofa iai o na o le mena e nau iai haleluia o tātou whanau umaafa le whangangau mai e se alfa le ko lua fa ipo e se ko lua le ko lua maua i le lo vale e le o se whengainga lana na whai le atua o le whengainga nga e ngofa o e mawhai ke wa ai e ke fiu e kau mawhai wha le ia le tūlanga whainga tā wa e tau whia mai e te fiu e whamatala lalobi hallelujah e se ale whengainga le na whai e le atua praise God na whai atua i le atua male whengainga e whai akule kua e ka ngoa whai whai atu le atua e whanau mai a Sara hallelujah la e whai mai fo ilmta upa surulima le tusi a kenese hallelujah e le o lo usuri ngā ana tau mai a fo ilta mai titina mai e apero amo mai o i Suria hallelujah o le tamai ngo ia Erisala e lo le tamana mai lo usuri ngā e whanau mai a te oe o loina whanau mai ia akara ai le mga oile atua e whaise mea whapea ai a ua whanau mai ia akara hallelujah ile mena loto iai apero amo whapena oe a whaite ele i whaipoipo se meanga e alu oe whai ele i whingalo ile atua le menga ia o le mea nā ta o le whengainga ele o se whengainga o le whengainga e te tauna whaamau i le peo o whaifo i lau tōrua ia ua e alu rola whaamamahama whaave whaile whaipeponga i o le whengainga nā le atua ma le atua ua whaamau i luma o le atua alua whengainga whaelu o peko o lima alua whangau e keru le whaipoipo halo e whio la tamai tima manuia hallelujah ai mo mia tātou te fo i mai ia Iesu ke riso e whaamau e le whengainga fo ima ia Iesu e whaamau i le whengainga. O le whengainga ualo. Ia e pole ato te pape te akono e te awao. Ai e ke le i whaipoipo. E le o manguia le mea. E le o tūla i maistura. E pisa o alawai. Ameni. Aleluia. Pe ua whaifo i lau to o lua mawalau whanau. E te ua e whaipoipo i sistini. E whai e iei whetena inga.
e tulanga e kailo ya o malau ki ki o fo kia o e fitena talofa augusto yo so ia leli Maria Kepu malole soifua fa matalo la lobi ia le tua praise God ia ke e ife e langa ole mele i fai el finalo le tua esse le ka ku fa pe o manga ia le lua unga li o lua popoko nga lua o onga lua scholarship ia o lua mai ai o lua ngo fo mai haleluya ele o se me o fai i se tulanga aloa ia male atua la ngal pokalame matautia le atua o ia male va male kalesia o le mele tu ua ia le tane lona ta mama lona tina ai fatasi la nava a maka ia al kuspaia nanga umar fofanga le atua failo male akalanga o le tane mata upe lua le kenese alfa upe lua sulfa haleluya na eta umai hele le vaenga le o titalo no atuai Ianga uma fai male afo. Praise God. Male fai poi pongo sisi la tule atua ele leita un fai poi ponga tau ina ise panga atam. Awa umangalo alo atam le ka fafao atam uitonu le fatoa. Ole atau Yesu ke riso. Hallelujah. Na fa moe. Hallelujah. Na to mailo na ibi. Pe ona es baba. Ai mtato tiro. O Yesu ke riso ile tunga mau. Ba moe, fa amoe, o le ata o Yesu ke riso ile tunga mau. Hallelujah. Praise God. Wa fasia o lo na toto na to mai nunga le sata o lo lea. Fa waile fa fine o le ata o le ekalesi atam ma eva. O le ata o atamu ma eva ke riso ma lana ekalesi. Via leli. O mai o le jayao. O le tatou te iai I awa ana sao ona le lei o le whiangainga na mua mua po ua le sa Elia sona lua. A whaila te lei whai po ipo ale ko kere lau whanga walo e tau whai whapa ia ile. E tūla I mea tamaiti te whiua tau whai tamaiti ma tūlanga I sea. La ngā le whiangainga ngā e o sia malungo o rua ngā o rua hae ke nwale I o sia ma le atua. Talo, tau te le I o sia le I whai mea ma le atua e le I whaia se I le tala no atu le tangata e tau wha malama I lo umafa wo I lau tala no atu I ate o nei tae au. Au tae iei le wha unga le anganga pa ia ma le pa ima ia le anganga pa ia o na wha ilo atu le vaenga lea. Whai mai le whai pule valu awa. Hallelujah. Po mai ele I sao ele le whianga inga mua le no ta watua le tala ia Jeremia le ta upe tolu tasi whai upe tolu tasi ma le tolu lua tolu wha. Na tala noa mai le whiangainga o maso fasofa mai ana sao ona le lei. Whiangainga napa mai na o ino ai. Ai whai kau malama I ai. O le whiangainga na le atu. O to e whai ai le atu o le whiangainga lea. Lea le whai pui tolu. Awa ana sao ona le lei o le whiangainga na mua. Po ua le sa Elia sona lua. Ele whainga sao langa o kako kankanga sala. Ele fai foi na ostaulanga e mo yo mo fatonu ia tangata ia ostaulanga ia o seata na o mea faale langi o mea faale langi o mea e tupu mai temine o tatu ai e ala ia Yesu ke riso ile fatonu wina o mea umalama vi ia le atua fai upule valu awa ua ta ua e ia ua le sao le na mua ona fetalai atua ile o ia te ilato o lo fetalai mai le ali ia nga o Jeremia ko ngala le la kalango kwai fa auta mai e o mai ona aso o te o se le whiangainga fou ma le ainga o Israel mai uta e le pei o le whiangainga na o whaia ma ila mo la tauta ma I le aso na o tango atu ai ia te ila I o la tau lima e ta I atu ia te ila tau nai le nuo ai kupitu awa o loo feta lai mai le alii na le tu mau I la tau I la uwhengainga ona o tu la foa ia I le ia te I la tau uwhengainga ko wale le tala no atu ia Jeremia le utala no mai tu spai tu la foa ia le tu uwhengainga aisia wale o ngatasi a uwhengainga le na tai tono ai kupito o le spito le pou ma le spito le pou
Whaamumu el totol ta mai mamoe, le ke vai mai I. Aleluia, pe ona e sila mai, o le pito lea, ma le pito lea, o le lo le leipo fea, ioi, o pito I pe o tua I, o I, ma I ka I le afo, o le toto I, ma le toto I lunga le la au whaalava. O le ato le sa tauro I Yesu Keriso, le whea inga sa ele I loa Israel. Le whea inga le na vi ia le atua. Hallelujah. Praise God. Whiangainga lea na lato leu stai whalua. Leo to e osi le whiangainga fo o le whiangainga e ala ia Yesu Keriso. Saul whai upes fulu. A o le whiangainga le nei o te whaia male ainga o Israel pe ama mai atu I asu. O lo whetalai mai ai le li. O te tuina atu aila utula fono I o la tau ma fau. Ma fau le tatu te ilo le mama I o lato loto I de ha I o lato mama le ata le whengainga tu I tonu. Aleluia. Ma o tu sia I o lato loto e fai ia. Hallelujah. E fai ma fo ia o mo lato watua. E fai fo I lato mo no. Lato te lea fa la tau te lea o atu foi ta itasi I le la te tua oi ma ta itasi I lona uso e whape atu ia e iloa le li aua e iloa au e tangata umalava o tangata anu ato amali e le mawhinka ko wao aisea le wao o ele nganga pa ia mele le whi mea le tatu wa telo le aonga tuspa ia ia pule arkaraka ia Mela e alua nga ospa ia. Ia. Praise God. Ai vai ata ai lo fai tau ole me siringa lo fai kau ima tu ile atua. Au mai ia te oe. Si sina if ole fau unga I lunga o lo udu. Si sina if ole fau unga I lunga o lo udu. Tala se u ta ma fale nganga na onga I Amerika ia onga tu spele ia onga ngi. Ngaru ko kongi, whatever. Po le ivas fulu na o ngai whaiwhi au po le ia. Na o ngai okala na sa ilinga ti ngana mativa ai su e se tupe su e. Ile alunga le whaiwhi au. Malo saunoa, malo soifua, vi ia lele. Claudius, malo soifua, vi ia leli e te iloa o ina ua maua le tamaloa le mea ta ua o le anganga pa ia ina ua ba ai I le anganga pa ia ma uu le anganga pa ia whaalongolongo I le anganga pa o mai le anganga pa ia ulu fale mai le anganga pa ia I tonu ato te iloa tala le whaiwhiau o ka le mai maua o kupengo uaruai pe ana owi loa le nganga pa ia. Ke ron kala Paulo ia Timoteo. O lo ule malama ma lo ule loa na laina uola whapea sa ua whapea. O lo ule loa se me. Ai anga owi loa inga se me whapea. Alai whamai lana tala o le farasai o ole na ua onga ia kamili elu. Ale o tue tala noa ilo na tali o Timoteo. Anga sila fia ele atua. Hallelujah. Wal sila fia le atua lo whawalwale o kele ilo se mea. Aua tō fia au I le nei whaiva, ono o sila fia o te whamaun. Hallelujah. O lona hola whaale atua le na hola ai whasioki ka ngaka. Sa o le leila, ngai musu e ka o se sia kua ngā o le atua so I fuale au. Le o tala noa ia le kalesia I Roma. O tu si atu ya te outou, o outou ma ele ngā te le outou lo nu Israel. O outou ma ele ngā I le atua. O le ma ele ngā whinga ngō ma ele ngā paulewa. O le kusar ko ma ele ngā. O le kusar o ma ele ngā ngō ma ele ngā. Sai ka ngaka whasa wā I ka ngaka. Whatautala I tangata. Whawhare pui tangata. O lea. O lo ma ele ngā pangārea. Ele ole ma ele nganga mga oile atu
Hallelujah. Ale o fati ate uto. Nga o fia nga melo ule mana. Wa o mai le poto i ate au. Wa o to fia au. Wa o fatu na o fia mea umai lo ule mana mlam. E mana ia fo ia e te alu la o ngai te sa ua e te whaavale vale a. Ke il to telo tangata o ia o ngai me whaavale vale a o langa. O kare ko kelo le mole au la wasa. Talo si a ia leanga le leo le atua. Sei whatupo e le atua. Hallelujah. I to tonu ia te ilato. Le matango fia o le atua. Ma peno vai atu atu telo le ua onga. Al paua le sa ua ongu spai. E sele mana ia o lo nofo i lalo. Hallelujah. Lo nofo i lalo le nganga pai. Hallelujah. Lalo le mamalu o le atua. Ma le mamalu o le nganga pai. Te whalongo longo i lea o mai o le nganga pai. Praise God. On tatou wa ai leile ona matango fie malona sili sili ese. Ale fai mai. A tue whalongo mai lau tue. La tue avatua le. Ia tala lea. A o le whianga inga le nei o te whaia male a inga o Israelu pe a mawai atu i aso. Aso e mawai leo kako le kai mikongo al whianga inga le mana o ita ma le whianga inga ala ia Yesu geriso. A o mawai akuru a fongo. O lo fetalai mai ai leli o te tuuina o tula fono i o lato mafau fau. Ku ule mafau fau kala ngoa ma loko a. Aleluia. Ma o tu sia i o lato loto lea. E fai fo ia u mo lato watua. E fai fo i lato mo nu. Ai se ale o kala ngoa sa o mai ale atua ia te oi ia te au. Ina ua e talia Yesu e fai mali i ma whaola i lo wolanga. O te lo e whai ngō fie i ate i tatou umale a fio i fōle a ngangpa. Na muli muli le au so o ia Yesu. Ma le upo Yesu whatali se i whawina o tau o na tau wōle e tala. Na he whai mai o e whai nu uma ma so papatiso atu. E le i o le kai mea oa. Na mena u to tele tatou. Na uma le a onga lo ulona na maua si mea lo uloa. Aua e te aitele i le meli ne i e puai. Tele o tangata ua puai, tangata tālai, ma tangata e oa e tala e awakunga. La leo koe ula ula mai. La leo koe ingupia mai. La leo aku ma le korua le leipea ngao masanga kenge. La leo o ma le korua le skanka whape ia le ilo kakawhan korua le kenge. Ia tātou wawa e ni mea whape. Ina i o tātou mata hala i mea uma whape o tātou tino. Hallelujah. O lea nganga pa ia. Mana ia pe ai lo whaitau. A e alo ele angua i lo whaitau. Sau lotu i ma e tatalo mau. O lau fo ilea mea sāwhai. O wainga. O le mea fo ilea sa u whaia ea. O lau share ia teo. Tianga ino tangata whamau ke lea. O ngā e pumai e wākala e whai mai. Walua ia la unga la upua lea tua mo utatalo ta maa. Te mo mia lau whao unga. O te tūwai lau upu. E te tala ile fe au olo o momoli nei leanga ele iso o poto ele iso o iloa. Ia, peno fai atu esi. O le tala le tuspa ia sili nisi uma ia te oe. A kako maua se mea kako whaftai vi i le atua. A au ke whafia poko ai. Ane whama ia sili i tangata uma ia te oe. A wane isu ea le tangata lona lava lele ia sili nisi uma ia te oe. Mea ngale esi. Hallelujah. Pape na al to telo tangata onga el yo le onga I pape ya sili la ko I fai fe au ma sili kanga kala ya ke ai yo aku ngai fai fe au la sa fai la o meu ke o fai le alu fai sanga loko ai la kulo fai fe au le ai la fa fia poko le afo le ngal wenga fai fe au le e fa lo la o el kanga ka onga ele lo alu su ese ngal wenga ele lo fai se loko ai la kufia poko le ngalu ngal fai fi au sa ka uma faia la nga ngalu nga I folonga ainga ma nga wo ma nga va ko ma nga wo sia nga sia lo nga ola nga I kongo le fai ngalu nga sia lo nga ola nga le me ai wo ko I kanga na ngole ata na o peteru la foia lo na ata ai ma lo kanga
Haleluia, e se alafo ia o le aka o Peteru la te sa o lafo ia o tātou wata. O le tala, o le a, o le whau unga le atua e te soifua e ke savali e ke kaukala, ke wa ai o au ngā luenga e whai. Mi ia e tō sina mai tangata. Mi ia le ali. A al mea le o le a onga ai aluaku. Alu fia poko fa fia ka mai le ngā luenga le whai au. Sa ka uma whai a sa ka kalo a ia manon tolua tatalo. Haleluia. I una tango ilan tuspa ia alu whai a malele whai ele o iai se poko. Aya, wai una wha malama mai ele a nganga pa ila nganga pa ele. Ele ia maso popole i se mea. Haleluia. Lei ma se mea te popole i se tangata po se toia ina po se sea po se a. Wale upole atua. Ele fa pe wo fa atua fa mauru. Akele popole ele ngoli skankala ko ole ko fo ma kaka ma walunga. Popole ai. Popole ai. O walu te la unga i tutuila i le kalesia fto waluale i le kalesia o lo koefa. Ma ola martoi ina o le kalesia le makeo. O le kalesia tonu ana i le koi inga le mao le ma tstafa e ma tofia ia. E le tai. Ia la unga fiu ka e la unga koi inga le fiafi. Le ufa masani mo o taltal no ma ia. E peno watu ele se mato koe kalesi. Ortoi ina le ele kele se piccole famano yanga le atua il una le atua. O ortaiao o ula unga le sa. Eu ole afiafi. Ai to el watu to ina le e kalesi. Na mai sa uni to la unga la u watu o le kai ai. Ana fai ele la na to ya lu to tala no au sa wa wi lunga. Ai aluta no me ve fata unge lau ai sa uarta maloa aluta talo ai fa moi o te lau te ia fa pe mo fe fi au fiu ia fa uma ia lo wasa fa uma ia le no por kala malauta malo uso la la u ke wa ru foi lan kakalo le taita inga le nganga pa ia mo le taita inga le tangata ma fo ngor tangata. Mai tala al fai fiau ina ua matalo no ua uma le sauninga matalo fa manuia le atua le sauninga. Danga la ia ile nganga pai. Haleluia. Fa mai tala al fai fiau le tala ia le ua le ia talo tu fatoa amata. O le tala ia nei fai fiau e o mai. E fai atu e la unga fa mai le o matu la tu ina no mai ai. Na no mai. Ai to tongi mai tutuila le pasasi. Pasio foi fi au ngelo fa kwai to tongi mai tutuila anga ia tuai ai falongo le tala faingo le tala o matou la tu ia na no mai ai falongo longo le foi matou te fia i lose sole ala foi fia falongo longo le foi fia au la kovia leo Elisaia ma Elia ele falongo lango Elisaia ale lo va pe o me o mai fa mai Elia o me nga ke fai. Foi mai Elia, Elisaia ngofoi, e whawhianga ngof, ai baba i lafo e mai tau Elia, ia po le hale kulanga o le whaifi, au le au ngale o kofi mai. Ele i alu se a onkuspa ia. Nan wha mai au le atua e alu e kofi Elisaia. Au Elisaia ele i alu se a onkuspa ia. O peta pele masina ta alo whalo, ainga, mai manurewa, wi ele. Ele i alu se a onkuspa ia. Ai watu tofi. Dia la wa mai fa mai lo ikili kala fa mai lo fatali kili kala so walu peteni. Ai fatali ile atua yatia. Ai ele fi au le uche. Vai la o ile le ke ile o ngar kaka. O male nganga paia. La ngala fa mai alu e tofi Elisaia e fa o le upule ale atua. La le wa fio ile atua ya Elisaia. Le anga o ngā luenga whatino i lona ainga. So se mea tautua le lotu tautua mea umalea. Na lu sa wei le atua ia Elisaia.
E o so mai Elia mai whakara ku ef mai Elisa malia lolo. Ko lei kua ia ye. Elisa ia sa bango ia Elia. Elia o lo so i fua le atua. Langa lai no le atua ngala au i sa ko fia. A fenga sa ia ke ia ele alu ole le onga le ole peteli male onga ye Rico le onga Kilikala le onga yoritare amayes. Ele bala au le atua se kangaka mai nga onga. Ai telea onga tuspa ia ni. A so o el profeta. Na o so o a fale tonunga o langa ba ka muli ya Elia ma Elisa ia kanga kaya. So se mea o inga me ka fa se me ka o kanga kaya wa ba ira telo tanga tale sa unge ya onga. Kele ka fa se la sa tus pa ia. La fa ilo ma ia tus pa ia. O te tau tala tu la langa le ma ia tus pa ia. Hallelujah, praise God. Fa mai ne an ma ia tu Elisa ia. Ai, sorry. Fa mai foi o que eu fa fenga, não foi fiel uma abela ngako. Fa fenga não foi fiel. Aleluia, pero pa oia foi uma se vai o amalili mai oia ba ko. Ola nga wenga lele amata foi ele isa we no foi I. Awana I faia Kilikala mamete no foi. Hallelujah, Kilikala ole amatanga fo. Fa fo lo wolanga samali. Fa faulo wo langa au auna, fa faulo wo langa tautua, fa faulo wo langa. O te fa mo so poko mo so wakamai. E lo le fo fa pe wa e passi mai fem. E lai tu o fa fi au le. E lai ku o le au ngale anu long makai fa mo le mo fa ia. Wo o foi peteli, o le meale tas, o le fia ma ayo Elia. Po afo linga ma ayo le au nanga le. Aya, o la fo yenga lue le tangata le tusa malona o langa au na. Hallelujah, fatino o ia o le au na. Follow the leader. Ni ia le ali. Amene. Savali tua ole. Ni ia le ali. Nale. Le tulanga le tato tu fai tau le vai nga muri le praise God. E loa ue tangata uma, tangata anu ato mali. O le whianga inga o te osia, o le whianga inga au nai tangata e mala malama tangata uma tangata anu mata mali ai sea ua tato I le taimi o le anganga pa ia o lou fata mala. Malo u fata mala. Ta te o ele mala ia. Elena na tau o tamana onga elena tau o tamana I u mai fia. Ai sau fa ale anga le kale sia fa fia. Fa ali fia poko, fa ali fia kamai, fa ali fia inoa. Le anga inga wenga fa fia. Bo wa ai tanga ta fa pea. Te ilo le tala. Lale na fef e o ma temine wa ko inga ngalwenga ave yai. Hallelujah. Na abele ele kale si ele ngalwenga ave ele ngalwenga. La fef wa ia wana le li mai le ai ma se mea o yai. Na le fef I solo fai mea fa leanga. Ai se ngalwenga na faiela. O ngalwenga la ave ngalwe e atu. Ese le mea ta un fai. Ai se fua moa male nganga pa ia. Tātou te ilo ai whai me watalia Yesu. Aele ai. Mai alu ar tangata e whailo na poto, whailo na iloa. Hallelujah, whailo na ta mai tele e kalesia. Leo tala noa ula toile mea wava ai ai o mata le ano ai o ta maitia o onga. Fale angai e kalesia faifia wa faia la toloto. Na teile wa toso atu. Ai atu wa male pelepe mai o le mela o ai. Ala ko mo e asi faifia ule. Alo? La mo e asi faifia ue faila na ngaruenga. Fa malosi la na ngaruenga. Tu mole atua ile mena te mafaya mana ilo awalaya o mafaitau le tuspaya. O lo faitau le tuspaya. O le kuspaya foi ngala fai ka weis ka ngaka.
Ala o istangata ia wa tele ina tau fai au mai o le kupe a leu fai loa ia te oe o lo ia ile atua i mele o ke ia ngai ake oe le ke la ngonga ile upua le atua e ala na e la ngona le manai o le afi o ngā le atua ma le lei o le atua it's because of Holy Spirit ele ona sa tau tala atu a lo fa longo ile momoli atu a ui ngar kaukala a le nganga pa ia e moli molia i lo loto le wa fa pe mai ngai sa o le so le fiu fa pe nga fo le mako e kalesia hallelujah talo petelo ia le hallelujah praise God ioi o le te fa pe atu a le wa fa pe ane so le sa o le a pe nga fo le mako e kalesia le au la iki e so le ala unga mai a o me fa ki ngo makuale ma fa e loa hallelujah ile le mfinga le fa kuse kalesia pe alwe kala ile kalesia per kala I mai kanga ka mo ile lo aya ngar sa we fa aliali le me kalkari a ngala unga le la unga ile a onga saya ape ma fo ma ko foi fia kele io ma ko foi fia ke o la unga a onga nga al ka unga mai ya me nga onga ya a o lotu umanku wa ko ele e karesi ele fai fia hallelujah hallelujah ole mana onga le ole atua ia te tato le wa va uma tu tato le wa uma fa pure awa o te fa mangalo ia la to wa mioleanga o te le to e mana tua fo ia la to wang sala ma ola to soli tu la fono ina ua osi le feanga inga fowe ala ya Yesu Keriso. Ele to e manatua ele atua o tatou se. Wa o tatou talia Yesu, we are under the blood. Hallelujah. Wa tatou ilalo le toto. Fasata roina lo tatou tangata tuai. Wa ufi le toto malingi mai o le atua e ala ya Keriso Yesu. Tate tutu ma losi ai, tate tutu fia ai, tate tutu ori ai. Hallelujah, praise God. Ol mele ngang po iau te la ngwa tuan itai au ke ua o maua. Hallelujah. Te hafonga mai, awa o te wha mangalo ia la toua mio leanga kako oka le lalo langyong ia mio leanga ringi fifia. Hallelujah. O lo tau fai atua ia manuia hallelujah no fa long langa le wa ai le toto le wa fiu ai tato fa mangalo ai tato fa sa loto ai tato hallelujah foi mai lol foi po sultolu le fai uai o lana feta lainga lea o le fea ngainga fou ua tau tuai ai e ia o le na mua ia le fea ngainga kuai lale le ayo mai le kula fongo ele ko e ola stangata ami o tonu stu la fono e ola ile fa atua believe in your heart tal tonu ile loto e o mai ile ami o tonu you receive righteousness tau tino ilo ngutu o le tal tonu le loto le sawa ya makala malo fufonga tu lo e ka king o u le tangata ngasal I'm a sinful person. We are sinful people before God. O tato o tangata ang sala iluma o le atua. Le faela o kingonga e mafua mai ko kongu I tali tonu o le loto. Hallelujah. Tautino ilo ngutu. Tali tonu le loto o mai le ame o tonu tautino le ngutu o mai ai le ola. O lana feta la inga lea. O le fea ngainga fou, ua tau tuai ai e ia o le na mua. Kuai. Ke le fia whao ngā inga se mea kuai. Hallelujah, Paul me o lea o ina oi a whainga se ai kangakai o, whaale kongu ai la ko umanga o mai ai, au ai ke whaia. Whai mai tala ko nito na tusi le fea ngainga tuai, ona o tātou kau keno ai mea kau keo ese ai. Ai a whainga ke ola iama e savalivali ai ia, leo toi fa manatu ia te ona tusi le fea ngainga tuai. Hallelujah.
ina ia o ngā ia te au ia o waru ese mabenga se kakala ai mea lelei a tiri na sunu ia i le ala fale o le tala lelei a le atua o lana feta lainga lea o le whenga inga fou wa tau tuai ai e ia le na mua Babena lo wolanga nga e ola mai fa le kongu kako wolanga saka ko mo kako whenga inga kuai nga o le tato tusi tuai na o lo wolanga ma lo wolanga fa le tonu lo wolanga fa mawalunga lo wolanga pepelo lo wolanga fe alo lo fai lo wolanga fa mawalunga lo wolanga tuai na whenga inga tuai na ua whaalea o ngā ina ua o mai le whenga inga fau talia Yesu i le loto o mawalalo ma le loto o Salamo whatonga i le anganga pa i a fioifo hallelujah i mwhai on tātou talatala i mwhai on tātou whaamano siai i mwhai ai o na tātou lima i le tala le leia le atua praise God wa tau tua ina ai le na mua a o le mea ua tau tuai ma ua tau wau ina vai ua lata lea ina mawai a tau bai le tuo e lea ngā mawai aisea o le ata o le whenga inga tuai o le ata o Yesu Keriso i le whenga inga fowai malama ta malama iai ona fai lea o le upu le atua ma faa manu yanga ma olinga i lo loto. Te pati ma e oli e fia i le atua. Faa fau le maftanga ma le atua. Tata talo. E ala ia Yesu Keriso mea umanei. Ai fia fatai mai fatai ala talo le faa o le tanga le la tata talo ai. Ta ma faaftai lau upu. Ma tau faa longo i le nei tai au. Whaftai a nganga pa ia. Hallelujah. Sa au wola i lo wolanga i le whenga inga tuai. O lo ulea o langa tuai. A ua o whalongo i la upu. Ta maa o te mo mia e whafou mai i atea. E ala i le taita inga le nganga pa ia. Ona o Yesu Keriso lo wali i mala uwhaola. Tau tino i lo ngutu o ha au le tanga sala. Wa au langona i lo uloto le whi awale nei tai au. Tau tino i lo ngutu o a uli tangata whaale tonu. O te mo mia oe. Ta mafuta ma oe. Whaola mai lo wanganga ona o Yesu. Ta maa whamanuia lo a inga ilungo penga te whailangi ma so staffa. Whaiuna i loa mai aile nei whamoe ma le nei polo kalami. Whaftai lau upu, whaftai lo wanganga pa ia ona o Yesu. Amen, amen. To God be the glory forever and ever. Ta sumalua tatou wheloa i lau polo kalame ai mainu e mamao le ala.